Azul fell-awen. Ass-agi newwi-d tafeqlujt n texsayt. Tifeqlujin n texsayt, Allah ibarek, annect-ilatent, taxsayt n tebḥirt, ticcert n tebḥirt, ṭumaṭic si tebḥirt. Tagi newwi-tt-id ass-agi, ad tt-id-nseww akken nniḍen. Nekkni d'ailleurs s Leqbayel nsewway-tt d tameqfult neɣ nsewway-tt d iberkukes. Nekkini ad tt-id-sewweɣ deg imeqli s ticcert d ṭumaṭic d wayen i tt-iṭṭafaren. Ihi dagi ad tebduɣ, xaṭer tagi iwulem ad teqcer. La teqqur. Xaṭer la courgette nsewway-itt deg imeqli, ur tt-nesseqcar ara, ma d tagi ilaq ad teqcer. Tagi tesɛa iclem-is zur. Wa tt-id-gezmeɣ kan akka d timdewwrin, axaṭer tagi tettewwa s sshala. Ha? Tt-id-negzem kan akka. Tettewwa s sshala. Ha? Ilaq ad teqcer. Wali kan iclem-is acḥal d azuran. Ata. Zur. Akkagi, ma walaɣ-tt zur, ad s-ɛiwdeɣ, ad s-ɛiwdeɣ akkagi, mi tt-sqecreɣ kan akkagi d timdewwrin. Tt-gezmeɣ kan akka d timdewwrin. Ata. Akka. Mi tt-id-kfiɣ irkelli, ad nruḥ ad tt-id-neqlu. Tura dagi si mi tt-id-sqecreɣ akk, ur tt-ssardeɣ ara. Zeddiget, bien sûr, s ay iclem, ssardeɣ-tt sufella texsayt-nni, ma daxel, ma akkagi, ma akka tt-id-tezmeɣ, ur tt-ssardeɣ ara. Dagi s-neg lmelḥ. Lmelḥ akken iḥemmel yiwen, akken itett yiwen ara yerr. Dagi tura zzuzret ciṭṭaḥ, i wakken ad teṭṭef iman-is, axaṭer ad tt-rreɣ anda nniḍen, tmeqlit nniḍen. Dagi, akka i tt-ssewweɣ akka. Xaṭer kun ad tt-ssirdeɣ, ad teṭṭerḍeq zzit-agi, yerna ad temmeḥluji, ur tt-ssirideɣ ara. Ssirideɣ kan tafeqlujt-nni. Ur tt-ssewwayeɣ ara alamma tefsi. Mi truḥ, ad sxedmeɣ taferciṭ-agi, mi tt-ufiɣ akka ad tkeččem, ad tt-ḥebseɣ, ad tt-id-kkseɣ, umbeɛd ad tt-rreɣ deg imeqli nniḍen. Atta, atta. Mi truḥ ad tekcem tferciṭ-agi tewwa, ad tt-qelbeɣ. Mazal ciṭṭaḥ. Teshel maḍi maḍi i tiwwi. Fetsi-tt. Aha. Tura dagi mi tewwa, atta teṭṭef iman-is. Akken kan ara tekcem tferciṭ akkagi s sshala. Atta teṭṭef iman-is. Aha. Atta, akka, seksu-tt, qeddret. Mi wwant akk, ad d-nuɣal daɣen ad twalim amek ara tent-neg. Atan tura dagi, yewwa yakk, yewwa yakk texsayt-nni. Ihi, ṭṭfeɣ-d timeqlit nniḍen, zga ciṭuḥ, atan rrapiɣ-d dagi ṭumaṭic-nni, zga ciṭuḥ lmelḥ, ad skerfjeɣ ticcert-nni. Atta. Dagi zzit ad s-rreɣ kan ciṭuḥ. Ur s-netteg ara xilla, tant que tewwa daxel n zzit, ilaq ara ad s-neg xilla. Voilà. Zga kan akka, lqis n tɣenǧayt-agi kan akka f rriḥa kan. Voilà. Ad texdem ciṭuḥ. Kan akka ciṭuḥ, mi tewwa, ad nebdu ad nger taxsayt-agi-nteɣ, ad tkemmel daxel-agi. Tagi ccɣel truḥ tekcem-itt tiwwi, atta. Xtareɣ-d tazurant-nni, atta. Muqel, atta. Truḥ tekcem-itt tiwwi, ur tewwi ara mliḥ mliḥ, mi truḥ tekcem-itt tiwwi, i wakken ad tkemmel daxel n ṭumaṭic-agi. Ha? Akka, i wakken mi tekcem la sauce-agi ticcert sya, ad nɛiwed ad tent-neqleb. Akka. Akka, mi tekcem, ad tewtimt. Voilà. Akka. Voilà. Ihi, ma yella teččur tmeqlit-agi, yeggra-d umkan, ad tent-ssajiɣ akkagi. Mi t-qelbeɣ akk akka, qbel, ad d-fkent akka kif kif-itent. I d amek ad tent-sserseɣ ta ɣef ta. Deg ɣef umekkan. Voilà, tura tagi atan deg qelbeɣ-tt sya u sya, ad tt-ssajiɣ, i wakken ad d-teǧǧ amkan i tiyaḍ. Voilà. Dagi sya u sya, ad tent-ssajiɣ akka. Akka, akka, akka. Dagi ad d-rnuɣ tidiknin nniḍen i sɛiɣ. Mi tewwa irkelli, ad nuɣal ar ɣur-wen. Atan tura dagi si mi tewwa, qelbeɣ-tt akk, tekcem-itt akk ticcert-nni. Tura dagi, seg ciṭṭaḥ n zzit di ger yufa akka, i wakken ur tettelsaq ara mi ara geɣ timellalin. Dagi berzeɣ timellalin-agi, ad s-geɣ rebɛa. Ad s-tini ciṭuḥ n lmelḥ. Teffeɣ-d ccek-is. Deg usteqqaḍ akk d taxsayt, tettak-as lbenna ticcert-nni. Voilà. Sxen akken akka taferciṭ, tekcem akk tmellalt-nni ar daxel. Voilà. Akka. Ilaq ad teww. Tesɛa lbenna mačči d kra. Ad tekcem akk akka gar-as tmellalt-nni. Ṣafi, tewwa tmellalt-agi, tagi teshel i tiwwi. Akka. Attan tura dagi tewwa texsayt-nteɣ, attan. Tejha ama i uprizunti, tejha i wučči, tejha i ṣṣeḥḥa. Yezmer ad tt-id-tqeddmemt weḥd-s, yezmer ad tt-id-tqeddmemt akka s baṭaṭa, la salade, l'endive niven. Aha. Ula ma yeɛǧeb-ik wayen i kent-id-ttawiɣ, xemmemt-aneɣ-d j'aime. Ihi akka a yessetma, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi ayen i tebɣamt irkelli. Qqimemt di lehna.